Suoklah nasi tu. Apo juo nan bapikiakan lai? Awak kan lah sampai ko. Basanang sajolah ati Amak. Di jalan tadi Amak indak pulo makan. Kok sakik pulo Amak beko? Ndeh, Din. Indak talulua nasi di Amak doh, Nak. Alun patuik lai Amak manyusahkan waang sarupo iko lai doh, Nak. Alun patuik baban waang nan waang pikua lai ko doh. Eh, Amak. Manga Amak bapikia sarupo itu? Ambo ko kan anak Amak. Sia lai nan ka mauruih Amak kalau indak anak? Iyo, tapi alun pado tampatnyo, Nak. Iko baru gadangnyo waang. Lah banyak bana nan waang tangguangkan. Baa pulo indak ka pado tampatnyo, Mak? Iko kan kawajiban ambo nan harus ambo jalankan. Badoso ambo, Mak, kalau ambo indak batangguang jawab tarhadap Amak dan adiak-adiak. Bana tu, Mak. Pokoknyo, anak kalau lah gadang harus manyanangkan urang tuo. Itu iyo, Nak. Tapi, antahlah, indak dapek di Amak manyabuiknyo doh. Iyo, Kanda. Aturannyo kan ayah nan mesti. Kalau ayah ado, iyo. Kalau ayah indak ado, baa? Tapi, kan payah Uda surang, Da. Awak banyak nan ka makan, salapan urang, nan mancari Uda surangnyo. Dewi, nan ka maagiah makan tu indak Uda doh. Uda cuma mausahokannyo, nan maagiah rasaki tu Tuhan. Bialah Uda surang bana nan mancari, tapi nan ka dimakan tu kan rasaki awak basamo. Awak musti ingek, baraso rasaki nan diagiah Tuhan kapado sasaorang, alun tantu lai rasaki tu untuak urang nan mausahokan tu sajo. Sabab kalau urang nan mandapekkan rasaki tu lah baranak bini, itu tamasuak nan didapeknyo tu rasaki anak bininyo. Bahkan mungkin tamasuak di sinan rasaki urang lain. Umpamonyo rasaki sanak familinyo, rasaki tatangganyo, kawan-kawannyo, dan nan labiah jaleh, kalau rasaki tu lai labiah dari kabutuhan awak, tantu ado tamasuak di dalamnyo rasaki nan awak dapek tu rasaki anak yatim dan rasaki fakir miskin. Itulah sababnyo di dalam Quran, Tuhan manyuruah awak maagiah makan anak yatim dan fakir miskin, apobilo awak lai ado kalabiahan. Itulah mangkonyo awak indak buliah doh maanggap apo nan didapek awak tu lah rasaki awak sadonyo. Sadangkan harato nan ado di awak, bahkan pitih nan lah ado di dalam saku awak pun alun tantu rasaki awak lai doh. Mungkin sajo pitih tu rasaki tukang copet. Jadi nan rasaki awak, cuma nan alah tamakan dan alah tapakai. Sabab sagalo sasuatu nan ado di bumi jo di langik ko adolah kapunyoan Tuhan, nan dipicayokannyo kapado sagalo makhluk nan ado di alam nangko. Dan pado saatnyo nanti, sagalonyo tu akan babaliak kapado Allah, tamasuak diri awak ko sandiri. Iyo, Da. Tapi kalau awak banyak, nan bausaho Uda surang sajo, kan susah juo, Da. Iyo kalau Uda lai sehat sajo. Kalau Uda sakik? Ah, itulah. Mangkonyo di Imar, Yuli, Wati, Ros, Dewi, jo Dayat, satiok sudah sumbayang, badoa ka Tuhan. Mudah-mudahan Uda sehat-sehat sajo dan dimurahkannyo rasaki awak. Indak namuah jo doa sajo doh, Da. Kami harus sato pulo bausaho. Bialah bisuak awak buek kue. Awak jajokan basamo-samo, yo ndak, Ni? Iyo, baitulah, Din. Nan Amak, bialah Amak ambiak pulo cucian urang. Kan bisa juo nak ka panambah-nambah balanjo. Ndak. Nan Amak manunggu rumah sajo baduo jo Dayat. Bialah kami sajo baranam nan mancari. Amak sanang-sanang sajolah di rumah. Indak, Ni. Dayat indak namuah sanang-sanang sajo. Dayat ka manggaleh pulo, mancari pitih untuak mambali baju baru Amak. Dayat, Dayat. Dayat kan masih ketek. Anak ketek alun buliah mancari pitih lai. Dayat kan alun sikola lai. Kalau lah gadang nanti sarupo Uda ko, baru buliah. Dek alun sikola tu, Da, daripado bamain-main sajo, elok manolong-nolong Uda di pasa. Indak. Nan kiniko, bialah Uda sajo mancari dulu. Imar, Yuli, Wati, Ros jo Dewi sekolah. Ah, Dayat di rumah sajo mangawani amak, yo. Imar bialah baranti sajo sikolah, Da. Kalau sikolah sadonyo, kan gadang biayonyo, Da. Bialah Imar sajo nan manggaleh kue, adiak-adiak taruih sajo sikolah. Iyo, Da. Yuli, bialah baranti pulo sikolah. Sikolah adiak-adiak sajolah taruihkan. Eh, Uni. Maso iyo baranti sikolah? Rugi, Ni. Sikolah iyo, manggaleh iyo pulo. Mano tahu kalau sikolah awak sampai nanti bisa awak manjadi urang. Dan lagi bulan puaso awak kan indak sikolah. Nanti sudah bulan puaso baganti-ganti malah awak manggaleh. Nan sikolah pagi, manggalehnyo sanjo. Nan sikolah sanjo, manggalehnyo pagi. Itu baru hebat. Iyo, Ni, kalau indak sikolah, rugi. Indak bisa awak jadi insinyur. Ya Allah, sampaikanlah cito-cito anak ambo ko, ya Allah. Kok untuang barubah nasib tibo di inyo nanti. Sampai hati bana ayahnyo mampabuek anaknyo sarupo iko. Iyo, Mak, yo. Dewi jadi banci maliek ayah. Kok indak dek ayah, indak ka sarupo iko awak doh. Nan ka dikutuak-i Tuhan lah ayah tu. Eh, eh, Dewi. Indak buliah mangecek sarupo itu doh. Bialah ka baa bana ayah tu, nan inyo ka tatap ayah awak juo. Dunia akhirat inyo ayah awak. Doakan sajolah, kok untuang ditunjuak inyo dek Tuhan. A babaliak juo pikirannyo ka nan bana. Iyo, kalau ayah indak maninggakan awak, kan indak ka sarupo iko awak doh. Itu nan namonyo nasib, Dewi. Kan Tuhan nan mantakdirkan awak sarupo iko. Awak harus manarimonyo dengan rela hati. Walaupun takdir nan awak tarimo kini ko dicaliak sacaro lahianyo marupokan suatu cobaan atau siksaan tarhadap awak. Namun, alun tantu nan awak anggap siksaan ko akan mambawa awak ko ado mambawa suatu kabaiakan tarhadap awak basamo. Umpamonyo, dengan kapindahan awak ka Pakanbaru ko, mungkin sajo akan tabukak suatu jalan nan bisa marubah kahidupan awak dari susah kapado nan agak elok. Eh, lah jam 10. Lah malam ari kironyo. Alah, alah jadi itu dulu. Sumbayanglah awak lai. Ah, sudah itu istirahatlah. Nanti pulo awak atur baa nan ka elok. Nan kini ko bialah Uda surang sajo nan mancari. Adi amak, kok iyo lai sayang amak ka kami, tanangkan sajolah pikiran amak, supayo ambo dalam bausaho bisa pulo tanang. Nan paralu, asa awak ko lai basamo, lai turuik mampaturuikkan, insya Allah, indak ka baa-baa doh. Alah, Mak. Jadi, kalau sarupo itu kato waang, amak tingga manuruik sajonyo. Lah, mailah sumbayang awak lai. Buliah lalok. Jadi, mailah. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayah mato, ndak usah. kito nan bisa bausaho, utusan pado Ilahi. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho, utusan pado Ilahi, kapado Nan Kuwaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayah mato, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado Nan Kuwaso, jan takuik iduik ka mati. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak dan adiak-adiak kami, pencinto, penggemar, dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang 83, di mano sajo barado. Sampai di siko, mako salasai pulolah patamuan kito dengan grup Teater Rumah Gadang 83 basamo biduan idaman kito pado saat kini, Yan Junaid dan Feti, dalam manyampaikan sabuah drama dalam lagu nan bajudul Buah Simalakama. Dengan pelaku-pelakunyo, Afrizal Ces sabagai Sutan Sampono Garang, Elviati sabagai Hayati, Muslim Caniago sabagai Sutan Makudum, Suwarna Ambius sabagai Mariana, Nel Basir sabagai Marni, Fitriani sabagai Yulidar, Enride tukang pos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesumah sabagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sabagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Nurdin. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu, sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang 83, yaitu serial katigo Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang 83 maucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan taguah sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaikan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 005 Bale, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabuka. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Parmisi. Denai mamakan, mamakan buah si malakamo. Onde, apo ka dayo badan den kini, payah batenggang denai jadinyo, kakian antah kamari pedo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka bako. Onde, denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka bako. Onde, denai nan alun lai kuaso, kok dituruikkan badan sansaro, disolang adiak nan taniayo, tamakan buah si malakamo.